Morning teenage yake. Nde nkhani yathu ikutitengera ku Guyana. Dziko limene lili ku Southern America. Dziko lone yoti sitinambe potapitako. Edi ndiye nkhani yachitika lachitatu pa 23 April 2025. Chomwe chinapangika ku hotelo iyi yotchedwa Double Day International Hotel. Kunapita banja lina. Lone yoti limangopita kukasangalala. Anthu ena nthawi sinabasa mangonyamuka kuti tikangosangalala kutiko ku hotelo. Eti ndiye anali agogo azibale ena ndi mwana mdzukulu wawo dzina lake Adriana Young. Adriana anali zaka 11. Anthu aja ananyamuka kupita hotelo kucha akuti amapita kukasambira mu swimming pool. Amalipira basa swera pamene pajapa pa swimming pool asambira anyamuka azitani azipita kwawo. Makolo ake Adriana panali bepo anangopita ndi agogo ake ndi achibale ena. Ndi anapita pa swimming pool paja kuti akasambira. Kenako agogo ake Adriana anampasa ndalama Adriana kumuzoti talowa mkati mu hotelo mugule chani ugule ma armbands zothandiza kusambira zija kuti yayi usamire usatani. Ndi Adriana anatenga ndalama kuthamanga kupita patipo pomwe pamagulitsidwa zinthu zo mu hotelo. Abale ake ndi agogo acha akudikirira koma akudabwa Adriana sakubwerera. Iwo acha Adriana mpaka pano. Kenako anayamba kutani kulondola kukafunsa kuti natuma mwana kuti abwera azagule ma armbands walowera kuti ahotela kuti situkuziwa kalikonse. Iwo acha itabwera naye tinali pa swimming pool ati ife situkuziwa china chilichonse. Anthu aja ndikuyamba musakasaka eti kuyamba kuyang'anayang'ana mu hotelo muja chani osamudani osampeza mwana. Ndi anayimbira foni bambo ake Adriana ndi mayi ake ndi anathamanga ose kupita kutiko ku hotelo kuja. Mwana ali kuti ahotelo akuti ife situkuziwa kina kalikonse situkuziwa walowera kuti. Anthu aja akuti tatipaseni ma CCTV tiyang'ane eti nanga si nthawi mwana wankusowa tiyang'ane ngati ali pena paliponse pafupi timpeze msangasanga. Anayankha kuti ma CCTV sakugwira ntchito. Anthu ndiye mwana wapita kuti ngwamba kuyang'ana amene mucho yang'ana mpaka anayimba foni ku polisi. Anamba muyang'ana mmawani apolisi amafika 3:30. Apolisi sogwamba yang'ana malumu ma store room kusakasaka mu hotel muja koma usampeza mwana pena paliponse. Kenako apolisi anapita kukamuuza za bambo ake wa Adriana alia kwangati mwana wanu akuti waonedwa akulowa mgalimoto ainyache a hotel ali ndi galimoto yomwe amabwereka anthu obwera kutiko ku hotel amatha kuchita haya. Ndi bambo wina wake wachita haya galimoto ndi akhanga kuti mwanayo anatani anakwera nawo galimoto nde inuyo pitani mukagone ku nyumba ife tinsakasaka munthuyo kuti tione kuti mwana walowera kuti. Abambo ake Adriana anati no sindikupita kwina kulikonse. Mwana wanga anali mu hotel munomo sanapite kwina kulikonse ali mu hotel munomo ndipo mundibwezera mwana wanga. Apolisi kuyesesa iye ife tikugwira ntchito yathu timusakasaka munthuyo pitani akuti galimoto yalowera kuti akuti no. Nde zinango chili kuti faida mapanga mapokoso kwambiri anthu aja maneba a hotel uyo anthu apafupi anayamba kumva ngwamba kumabwera kuti akuti chuchitika njani mpaka munthu wina kuti amakhala pafupi ngati opposite ndi hotel oti nayiso anali ndi ma CCTV ku nyumba kwake anati musavutike ine ndi CCTV ndikhoza kuyang'ana. Anayang'ana CCTV kuona kuti sipanatulukepo Adriana sanachokeko ku hotel kuja. Abambo aja ndati inetu sindikuchoka mpaka mwana wanga mundirani mundipatse. Ndi anthu nkumamva nkupeza kuti anthu ayambana kukhamukira kuti ku hotel kuja kuti atero ku hotel kuja kwasowa mwana. Abambo aja adavuta ati inetu sindikuchoka pano mundipatsa mwana wanga tilowe ifeyo tisakesake paliponse. Nde a hotel iyayi mwana wanuyo watuluka iyayi mwana wanuyo watani kuno kulibe mwana wanu kukana. Anthu sana imvetu. Abambo ake Adriana ananenetsa kuti neyo tu ulozivute zitani pamenopo sindikuchoka. Anakhala pa khomo pa gate poneyo kuti wina aliyense obwera ndikutuluka iwo amuona. Anthu ena nkupita nawo kapanga kampo pamene pachapa kuno kuti sindikuchoka mpaka kwacha nkunada mpaka kucha. Mene kumacha gulu chano linadzaza nonso pano kunena kuti no akuti kwasowa mwana atu ku hotel. Ndi kunabwera chikhamu pamene pachapa anthu ndikuyamba kuvuta kuti tosefe tilowa mu hotelomo tifuna tiyang'ane fachino kuti mukutinamiza. Apolisi so akutinamiza mwana ali umomo. Ndi anthu aja ndayamba kuvuta kwambiri kupeza kuti mene matiteni koloko akuzamva zoti mwana uja wapezeka. Anthu mwana wapezeka kuti akuti amona ali mmadzi akuyandama swimming pool yake yomwe ija yomwe anthu akhala kuyang'ana pomwepo. Agogo ake ndi abale ake anali ali pomwepo mene mwana uja amasowa. Zoni kuti sizingatheke kuti mwana wapezeka mu swimming pool. Anthu kuthamanga kupeza ndi mwana akuyandama ali mu swimming pool koma mphunomu amubwenyekiza ma cotton wool mikonoyi
maristimu mukuoneka kunena kuti anamangiriridwa ndi china chake mosupuka-supuka, maundomu mosupuka-supuka, komanso akuti akuoneka kuti mwanayu wachitidwa chipongwe ngati amugwiririra, koma mwana wafa anakuyandama. Ndi anthu anapsa mtima koopsa, ali mwana ayandama bwa ngati wamira nthawi zanji popeza anthu tinalipompa sanali mu swimming pool. Ayandama wachokera kuti cotton wool wamuyika mphuno ndi ndani, wamuvulaza mmikono maundo ndi ndani. Anthu ndi anapsa mtima ndi kuyamba kugenda. Abambo ake ndi amene anathamanga amutulutsamo m'madzi mucha, zomvetsa chisoni chifukwa abambo alirawo, amayi alirawo. Apolisi anthu kuyamba kwayang'ana kuti inuyo munanama bwa, kukhala ngati anthu ena anakaotcha ku polisi. Achoka pamenepo ayikoleza hotelo yonseyo. Anthu anapsa mtima kwambiri, ayiyatsa hotelo, anyamukanso kupita ku nyumba kwa mwini wake wa hoteloyo akayatsa kumeneko. Ndi kunasandukano kunali mpungwe osakhala bwino kwambiri fo ndi anthu anakwiya kwambiri. Ndeno abambo akufotokoza kuti abambo ake amwanawo anena kuti chifukwa chomwe ine sindinachokerepo pa hotelo apapa, chifukwa choti ndimadziwa kuti mwana wanga ali mkatimo. Ngakhale anthu fe timapitako ku hoteloko mu 2012 mnyamata wina wache anapitako ku hoteloko ankafuna kukaona agogo ake chapafupi, ndi anasankha kuti akagona ku hotelo. Nayenso thupi lake linapezeka mu swimming pool, atanasowa yeye anapezeka mu swimming pool atafa. Inali nkhani yayikulu kwambiri. Nthawi imeneyo mu 2012 mu anamangidwa ndi mwana wa mwini wake wa hoteloyo ndi anthu ena ogwira ntchito ku hotelo, koma kaya nchifukwa cha ndalama kaya nchifukwa cha chani anapezeka kuti milandu inatani inangozizira, inathera pomwepo, sanamangidwe. Basi anatuluka nkumapitiriza mabizinesi awo. Ne hoteloyo inali yodziwika nzoyipa, ndi koma nangasi awo amene amapita kuti akasambira amati tapitiri tonse ali ndi abale sikuti ali yekha mwanayo. Anangonyamuka kuti akupita pa grocery apo osadziwa unena kuti kusowa kukhala komweko. Ndi anthu ogwira ntchito mu hotelo amangidwa, apolisi apepesa, apresident a dzikolo anachita kuthamanga kupita uluka kumana ndi makolo ake a mwanawo, kuwapepesa nkuwauza kuti tipanga chilichonse chotheka kuti timugwire munthu amene wapanga zimenezi zisizoona ayayi. Chifukwa chonena anthu ndi akwiya koopsa. Ilo vuto tolekerera zinthu kunena kuti panachitika kale chinthu chachabe mu 2012 tikhozonera kuti chinagwiriridwa kapena chilungamo chenicheni sichinaoneke. Mapeto ake mwana wina akapezeka kuti wataya moyo wake pomwepo fa chikhalidwe choyipa sichita vuto lake. Ndi mwana zoopsa kwambiri kunena kuti mwana wataya moyo wake apopo, kaya gogo akewo azifira bwanji nangasi anakhala ngati kuti amusiya mwana uja kuti apita poteropo. Eti vuto la mwana lonena kuti ndi mwana pena safunika kuwakhulupirira kwambiri ana kuti malo onena kuti ngati amenewo achilendo kuti ungangontuma kuti pita kapange izi, amafunika kube kukhala ndi guardian, eti kuyenda ndi munthu wamkulu una kuti azimuteteza nthawi zonse. Ndi pungwe umenewo ndi umene ukupangika ku Guyana. Ayitanitsa ma expert oti amuyeze mwanayo aone kuti chachitika nchani. Vuto linanso likhozokhala ponena kuti akoleza hoteloyo, anthu akoleza inde anapsa mtima, koma pokoleza hoteloyo auchaso umboni. Nde weni amene wapanga chiwembu chimenecho sakudziwika, koma iyo ni nkhani yoopsa yomvetsa chisoni kwambiri yomwe ili nkati kuchitika ku Guyana. Zikomo kwambiri.